مصطفى مصطفى متبع للصفا. Demikian kami utus pada setiap umat yang terdahulu nabi dan rasul, yakni ketetapan yang Allah Subhanahu wa taala jadikan kepada umat ini tidak berlaku kerosakan di atas muka bumi kecuali Allah akan menghantarkan nabi dan rasul untuk membimbing mereka supaya kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Sampailah kenabian itu diakhiri oleh baginda Rasulullah, maka tiada lagi nabi setelah Rasulullah, tetapi tugasan nabi tetap ada walaupun rasulnya tiada. Dengan demikian tidaklah manusia yang pada kalangan umat nabi ini mesti meletakkan ikutannya hanya tidak difahami hanya ikutnya kepada nabi hanya pada nabinya, bukan kepada orang-orang yang mengikuti nabi juga. Karena setiap zaman ada golongan orang-orang yang mengikuti nabi, itulah yang perlu untuk diikuti. Kalau kita ingin mengikuti nabi langsung daripada nabinya, ya kan? Kita baca, saya tak mau ikut ulama-ulama ini, tolak tepi semua. Saya nak ikut Rasulullah. Ya kan, ikut Rasulullah. Ya kan, ini ulama-ulama ini dia nonsen, dia apa namanya karang-karang aja dia. Sebagian orang pun juga macam tuh. Kita nak ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahasa Arab tak paham. Belajar pun tak sampai selesai. Apa awak yang ada? Saya ada mata, ada otak untuk saya paham. Coba kalau saya pergi ke library, saya ambil buku bahagian kedokteran untuk operate jantung, saya baca sendiri. Apa saya ada? Saya punya bahasa Inggris dan saya otak ada, saya nak paham. Kemudian saya baca tentang macam mana nak operate. Esok saya buka klinik, jom kita, siapa nak operate kepada saya. Hanya orang tidak waras yang datang. Sama juga, ini agama ini bukan mudah. Boleh nak cari Google, cari apa kita nak cari, pilih apa kita suka. Tidak boleh seperti itu. Seperti mana dalam ilmu-ilmu yang lain kita tak akan terima sikap seperti itu, dalam agama pun sama. Fahim dong? Dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala para ulama ini untuk menjelaskan makna Al-Qur'an sesuai dengan zaman. Kita tahu berapa hadis Nabi yang menceritakan tafsir Quran. Quran ini ada lebih kurang 6.660 lebih ayat. Hadis-hadis yang menafsirkan ayat tak sampai 1.000. Yang menafsirkan ayat secara langsung, ya. Lalu untuk nak mengimplementasikan ayat itu di zaman ini, rujukannya siapa? Kalau bukan daripada ulama yang memahami daripada keseluruhan nusus yang ada dan ilham yang dikasih oleh Allah. Pernah berlaku di zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Ada orang yang dia melahirkan setelah 6 bulan. Kebiasaan orang waktu itu hamil 9 bulan. Macam mana boleh 6 bulan? Maka timbul permasalahan. Sampailah Sayyidina Ali datang dan memberikan pandangan kepada Sayyidina Umar. Katanya, ya, anak ini adalah anak kepada ibunya. Dia melahirkan 6 bulan daripada mengandung. Katanya, ya, dalam Quran disebutkan apa itu? Wa hamluhu wa fisaluhu 30 syahra. Antara hamil dan menyusui seorang ibu itu 30 bulan. 30 bulan. Menyusu dan juga mengandung. Ibu menyusui anak itu 2 tahun. Wal walidatu yurdi'na
auladahunna haulaini kamilain. Seorang ibu menyusui anak-anaknya selama 2 tahun secara sempurna. Kalau 30 bulan potong dengan 2 tahun berapa? Kalau 2 tahun berapa bulan? 24 bulan. Tadi Allah berfirman antara hamil dan menyusui selama 30 bulan. Menyusuinya 24 bulan 2 tahun. Sisa berapa? 6 bulan. Daripada mana dia dapat pemahaman dalam Quran tuh? Fahim tuh? Idan Al-Quran ini ayatnya habis, tapi maknanya tidak habis. Maknanya sentiasa update, Allah ilhamkan kepada mereka yang diberikan ilham oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengetahui. Kita berbicara tentang sains. Mana ada alat-alat di zaman itu untuk mengukur, untuk memberitakan tentang matahari, tentang bulan? Bukankah sekarang terbukti dalam dalam zaman modern ini dengan alat-alat canggih untuk mengetahui tentang planet ini? Akhirnya kita, dalam Quran ada. Oh, kita baru percaya setelah saintis buktikan. Dan Quran ini akan sentiasa terbukti kebenarannya setiap zaman. Hatta Nabi tidak ada, tapi maknanya dijaga oleh Allah dengan adanya orang-orang yang akan mendedahkan makna kandungan Al-Quranul Karim. Dan diutusnya Nabi oleh Allah untuk membimbing manusia kembali kepada Allah. Setelah Nabi Muhammad tiada lagi Nabi, yang ada adalah penerus daripada para anbiya, yaitu daripada kalangan para al-ulama. Fahim tuan?